Duarbaguri constituency Dethor Angjok Hanserong Amikar Projen Rongpi Lapen Ampu Kropiatum Asupia Kibisi Sangpi Manisha Rongpipi Assam University Difu Campus along Anthropology Dept.pen mesen asatlang kachepa undun thegapot Ahem asor lapen taradong amondoliatum pen arna mahirjume kehang pipon Sangpi Manisha Rongpipi AG School along pensi school ke Charlie dun tangcheng ponlo Laso phi Dethor ME School along Charlie dun thulo Lapen ke basatlang Langklang Wong High School pensi satlang tokdun pen mesen asatlang chepa undun si Difu Government College along Charlie dun thupen BA angdengta Difu Government College pen chepa undun thulo Laso phi Assam University Difu Campus along Anthropology Department along Charlie dun thu si Assam University Difu Campus Anthropology pen second mate hini angdeng pen chepa undun pen Ahem asor la pen Dethor arada phan non ovekimia phan isi mesen atowar paklang ponthulo Sangpi Manisha Rongpipi lo than bangphi ke claim ji si aningha athe karbiang long along lo ke Charlie penangan paphilang lasi karbiang long along lo ke Charlie anat ingthur ponang jilang ilitum karbiatum ta anso se paprang do nangji lang lapen education abangke anso se paprang do nangji aphan anutinta bor ipon nanga lang pusi Sangpi Manisha Rongpipi pen ningje pon Si itu karbiang long stami kita kiri stami aksak ok hidung son dolan pot kasi anutin stami kita kelan kan kapol ipos ya kini Dai chode riyata mena api apotong ta kachelang pen osoma kapatagi phanman ke anutin ta boriat pusi dilihit mathado non hajong nitum angjok hanse BA pass saide bangka thom kensing and sepu hadam forester asumar tasonsi sakuri baturi anutin the doreplo nona ke sari teram tegano lasi sonak taxi anutin ausumata apia portum bor ipen MA nanam ke MA pass pe pulatang te hoilo BA pass se kar hasuka muilo dala nam ke MA pass dep ta koknana abiat ananglan upene atep tok nangla lai hormu o lasi nili sopi anigang pang ke biak sik proitula News Report Karbing Long Live